Фӕрнӕй кусут, ирон канал. Чи зоны мӕ фарст уым хуымӕтӕг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ ма зӕгъут, зианы кӕндты фӕткъуы бӕгӕныйы бедрайы цӕмӕ ныппарынц? Стӕй, зиан куы ахӕссынц, уӕд бандон цӕмӕ ӕппарынц? Зӕрдӕрухсӕй цӕрут. Бузныг, хуымӕтӕг фарстытӕ не сты, ӕхсызгонӕй сын бацархайдзыстӕм бӕстон дзуапп раттын. Ирон адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, авдӕн кӕм и, уым чырынӕн дӕр ӕнӕуӕвӕн нӕй, ома нӕй ӕнӕмӕлгӕ дуне. Мардӕн ӕгъдау раттын удыбӕстӕ у. Зианмӕ ацӕуыны тыххӕй адӕм цыфӕнды ахсджиаг куыст дӕр ныууадзынц. Афӕдзы дӕргъы мӕрдджынтӕ скӕнынц хистытӕ, кӕмӕ цы гъдау ис, уымӕ гӕсгӕ. Дыууиссӕдзӕм бонмӕ хӕрнӕгӕн цы бацӕттӕ кӕнынц, уыдон стъолыл равӕрынц. Бӕгӕны ныккӕнынц ведра кӕнӕ ӕндӕр бӕрцуаты. Харбызтӕ, неситӕ, халсартӕ та ӕрывӕрынц стъолы фарсмӕ, йе та йӕ быны. Цӕмӕй сын стъолыл цы хойраг ӕмӕ нозт ис, уыдонимӕ иудзинад уа, уый тыххӕй лӕггадгӕнӕг сылгоймӕгтӕй исчи фынгӕй иу сырх фӕткъуы фелвасы ӕмӕ йӕ бӕгӕныйы ведрайы ныппары. Стӕй сӕ уӕд ныххӕлар кӕнынц ӕмӕ сӕ бадты фынгтӕм рахӕссынц. Хуссар Иры бӕгӕныйы фӕткъуы не ппарынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хуымӕтӕг цӕстӕнгас у ацы гъдаумӕ. Фӕлӕ бӕстон ӕркӕсгӕ афтӕ нӕу. Ечи фӕткъу дӕр мӕнӕ Нарти фӕткъуй хӕццӕ баст ӕй. Нарти фӕткъу зундгонд ӕй, нӕ? Ӕма Нарти фӕткъу дӕр е дӕр ечи еу нисанеуӕг син ес, дуйней бӕласӕ, зӕгъгӕ, вот ме уруссаг, зӕгъгӕ, фӕззӕгъунцӕ мировое древо. Ма ечи дуйней бӕласӕ ба чи нисан кӕнуй? Ӕртӕ дуйней дӕр еумӕ, еу бастдзийнадӕй. Гьенур мӕнӕ бӕласӕн ӕ цъонкки уӕллаг дуйне, ӕ уедагӕ дӕллаг дуйне фӕгъгъӕдӕ е ба нисан кӕнуй арви цӕмӕн, зӕгъгӕ, ось мира. Цӕджындз. Арви цӕгиндзӕ, гъо, арви цӕмӕн, арви цӕгиндзӕ, ось мира. Бӕгӕни кай. Е донӕй арӕзт ӕй, нӕ? Ма дон нисан кӕнуй дӕллаг дуйне. Кӕми фӕууй? Астӕуккаг дуйне. Аг уа, кенӕ чи уа дзаумау астӕуккаг дуйне. Ма цӕмӕй уотӕ рауайа ма ӕрмӕстдӕр дӕллаг дуйне ма астӕуккаг дуйне ма фӕткъу ма сӕ ку бафтаунцӕ, уӕд е ба ма фӕннисан кӕнуй уӕллаг дуйней дӕр, уӕдта ма ечи ӕртӕ дуйней ка сбӕттуй, е дӕр ӕма цард, ху, ма царди нисанеуӕгӕй. Ма хуӕргӕ дӕр уомӕй бакӕнунцӕ, мӕнӕ гъенур фӕккӕнунцӕ уома бийнонтӕй, зӕгъгӕ, уома фӕгъгъудӕй бийнонтӕй, фал цард куд сӕхе ма цард куд ба идарддӕр куд бахуӕрунцӕ ма сӕбӕл цард куд ӕхедӕ уӕхӕн амонд, зӕгъгӕ, саккаг кӕнӕд. Уыцы фӕткъуы бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕнӕ йӕ доны хуыпп чи нӕ уромы, ахӕм сывӕллӕттӕн-иу ӕй хӕрын кодтой. Ӕмӕ-иу мад, мады мад, фыды мад аивӕй-иу ӕй систой бӕгӕныйӕ кӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕргомӕй не мбӕлди. Ӕмӕ-иу ӕй бахӕрын кодтой уыцы сывӕллонӕн. Ӕмӕ-иу сывӕллон-иу цасдӕр фӕстӕ адзӕбӕх и. Гъеро кӕд дӕн сӕ хъӕуы, уӕд мӕ хъӕбул хъӕбул дӕр афтӕ уыди. Гъе фӕткъуы йын бахӕрын кодтам, хер дзӕбӕх у. Дыккаг фарстӕн дзуапп раттыны тыххӕй нӕ хъӕуы ӕндӕр адӕмты ӕгъдӕуттӕм ӕркӕсын. Марды йӕ фӕстаг балцы афӕндараст кӕнын алы культурӕмӕ динӕн дӕр йӕ ахсджиаг хӕс у. Зӕгъӕм, славайнаг адӕмтӕм мардывӕрӕн фӕткы ахсджиагдӕртыл нымад у зианы хӕдзарӕй рахӕссыны хъуыддаг, ӕмӕ йын ис фӕсмӕрдон балцы райдайӕны нысан. Табӕт цы бандӕттыл лӕууы, уыдон афӕлдахынц, цӕмӕй уыцы бынатӕй удыгӕстӕн тас ма уа, уый тыххӕй. Стӕй ма чырын цы ран лӕууыд, уым ӕрывӕрынц фӕрӕт кӕнӕ гуыдыр. Уый та уымӕн, цӕмӕй дзы хъыджы энерги ӕмбырд ма кӕна. Профессор, филологон наукӕты доктор Бессолты Еленӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ирон адӕммӕ раздӕр уыцы гъдау нӕ уыд. Никуы йыл сымбӕлыд нӕдӕр фыстыты, нӕдӕр литературӕйы. Ӕрбайстам ӕй, ӕвӕццӕгӕн, чырыстон дин куы райстам, уӕд уырыссаг ӕгъдӕуттимӕ. Зиан куы ахӕссынц, уӕд бандон аппарынц. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый мах ӕгъдау нӕу. Ӕз ӕй федтон мӕнӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фӕтк се ппӕт ирӕттӕ не ххӕст кӕнынц. Алкӕуыл дӕр хорздзинӕдтӕ цӕуӕд. Фӕлӕ мӕнӕ зиан куы ахӕссынц, уӕд уат рамӕрзы идӕдз сылгоймаг. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ цинтӕм цӕут, Ирыстоны адӕм. Стыр бузныг уӕ фарстытӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы цымыдисагдӕртӕм. Ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.